E hobennan manera bo ta wak nan ta hopi entusiasma awe pa yuda. E ta pa algo un un bon causa. Cu tur grupo nos ta purba hinca esaki tambe den cu e hobennan pa yuda e parti comunitario. Dus bay na diferente centro di bario of na scolnan tin ora nos ta haya pedida tambe pa cu e hobennan por yuda e stichtingnan. Nos ta haya yamada di scol cu pa yuda scol. Mas centro di bario tambe bijvoorbeeld Sabanita tambe nan sa yuda hopi. Nan sa bay tin ora cu tin fiesta rotaria. Tambe nan ta yuda ku na un e parti di lanta tent ku e desmantelá e tentnan. Tin diferente lugánan tambe ku nos sa partisipá. Nos tin awor kinan na dos grupo andando, SVT kuater i SVT sinku. E grupo kinan ta grupo sinku. Kuater ta bezig ku skol i stage i. Grupo sinku ta awo ki nan nan a bai den e fase di kazèrne ku nan ta shetor pa tres or durante siman nan ta ku nos. Pues awo ban papia di e siguiente. Si. Ki boso tin den preparashon? Nos ta bezig kaba ku bo bisa ku inskripshon pa ku tuma nòmber di hóbennan òf hendenan ku ta ku tin interes. Dus si tin interes nan yama nos ofisina na sinku dos dos sinku tres sinku dos Pa ku si tin hobennan ku ta interesá ya kaba pa inskribí pa di seis grupo ku ta kumsa na ougùstùs. E proyekto mes a kumsa na 2011. Nos a rònt af tres grupo total kaba ku en totalidat di tur e tres gruponan nos tin mas o ménos un 26 hoben ku a finalisá e e tres gruponan. I manera ku mi a informá nos ta bezig ku kuater grupo ku nos tin 14 hoben ainda hasiendo e proyekto i di grupo sinku nos tin 20. E reakshon ta hopi positivo, nos tin hobennan ku a haña un bon trabou, hobennan ku a sigui riba e kaminda korekto, ku awokinan nan nan ta mas mas entusiasmá, nan ta mas nan tin mas bo bisa sèlfvertrouwen, nan ta mas fuerte pará den sapato ku nan ta nan ta nan ta hasiendo un bon trabou na e trabounan. Baivoorbeeld awokinan nan nan tin interes atrobe di bai siña, Esei no ta asina prome ku nan drenta e grupo, nan kier bai hasi mavo, nan tin interes por por purba drenta den den polis òf brandweer. Dus e interes sei atrobe pa ku e parti siñamentu. Esei ta hopi importante. Ya, e prome lugar ta semper nos pueblo, semper nos duna man loke mester manera vèl, kas, hotelnan, hendenan bieu yuda nan ku yen kos anto. Ya, awoki nos ta bista grain e tubonan, anto pa nan bin ora nan kaba di grain nan pasa e prainan, anto ya, anto poko poko nos sigui nos sigui pa sigui ku e luga. Na skol tambe nos ta haya e lès ni, anto awor ku mi a bin subi kinan ku mi a haya lès un sa di e trabou, mas fásil pa mi ori.